Viral seorang perempuan di Salatiga, Jawa Tengah, diduga kaget dengan suara sirine mobil pemadam kebakaran hingga berlari meninggalkan sepeda motornya di jalan. Motor maju. Buka jalur. Awas, jangan panik, Jangan panik, Mbak. Aksi perempuan tersebut terekam dalam sebuah video amatir dan viral di media sosial. Dalam video yang beredar, tampak sebuah mobil pemadam kebakaran melaju dan melewati traffic light sambil membunyikan sirine. Tak lama kemudian terdengar suara petugas setengah berteriak, motor maju, buka jalur, kata petugas di dalam mobil sambil membunyikan klakson. Saat beberapa sepeda motor mulai bergeser, sebuah motor yang dinaiki oleh seorang perempuan tiba-tiba terjatuh. Perempuan itu tampak panik dan berlari meninggalkan sepeda motornya di tengah jalan. "Jangan panik, Mbak, jangan panik," terdengar suara diduga petugas pemadam kebakaran.